Ҫамрӑксене экстремизмла шухӑшпа ӗҫ-пуҫран сыхлас тесе Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Паян тӗп хулари коопераци институтӗнче иртнӗ ӑслӑхпа практика конференцийӗн калаҫу шӑнӑрӗ шӑпах ҫапла пулчӗ. Аслӑ шкул ректорӗ Валерий Андреев экстремизмпа терроризм обществӑра пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать терӗ. Унта та кунта халӑхсен хушшинче хирӗҫӳллӗ самантсем пуррине асӑнчӗ. Ҫынсем тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсене пула пӗр-пӗрне курайманни тата килӗштерменни тискер ӗҫ-пуҫ патне илсе ҫитересси те часах. Апла пулсан ҫамрӑк ӑрӑва ача садӗнченех туслӑх вучахне чӗртме вӗрентмелле. Интернетра ҫак идеологи сарӑласран сыхланмалла. Ҫамрӑксемпе уйрӑмах нумай ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа паянхи анлӑ канашлӑва аслӑ шкулта студентсемпе пӗрле ирттерме шутланӑ та.